Diba, nai-stress siya. Bigay mo sa kanya. Dito ka. Ulig naman ito. Ha? Dito ka, En. Di ba galing ka doon? Mabagal lang kayo kasi dito kayo pagtapos eh. Bigay mo, pasok mo doon. Diyan ka. Lagi ka na. Pasok mo ulit. Kaya po. Pasok mo ka, Adi. Bigay mo, Jeko. Pasok mo, Dinses. Bakit ganun yung hawak niya mga bola? Wow, ito. Next. Kaya mo na yan, Coach. Thank you, Kuya Aaron. Pasa mo kayo. Takbo. Lagi, lelep dapat. Kuha. Ba't hindi niyo sinushoot? Ay. Jiro Nakes. Ganun pala. Basa mo, Per. React nyo. Oh, shoot mo I-shoot mo yan. Bakit hindi mo sinushoot? Ay! Ayun. Takbo, be! Sure ball! Ay, sus Maria! Sure ball lang, be. Sure ball. Bawi. Bilisan mo, maraming harang sa'yo. Sure ball. Sure ball. Quadri. Ba yan? Sige, Dren. Pasa. Sure ball. Pasa. Yan, okay na. Ikaw ba muna? Sige, sa likod ako. Uy! Sakto yung kahit bounce pass mo na lang sa kanila. Makukuha naman nila. Ignan na tayo. Takbo mo. Ob! Sige. Yan, ganun lang. Libol. Play back. Box, yan o. Good, diba? Nakakadate. Yan, good lang. Yan, ganyan lang sis. Ganyan lang dumipesa. Yan, di ba hindi ka napa-foul?
Kamay. Sige. Dali mo sa gitna. Yan, good, back lang. Dribble, JM, sabay, bago mo. Okay lang yun, kahit long pa. Uy. At Green, sige, bilisan niyo yung pasa. Walang speed lang. Sunod-sunod lang kayo. Amo na yun. Sige, pahinga nyo. Sa'yo ka. Pahinga nyo, tapatan nyo lang. Mabilis. Yan, tapat. Adjust dito, King. Pasa doon. Pasa mo doon. Ayun o, pag ganyan, yan. Yan, defense nyo, adjust. Yan, ganyan o, stay lang. Para ilas sila makapasok. Wow. Ganyan lang, sige, tapat-tapat lang din yan. Adjust kayo, pag dito na nasa. Go, pupunta dito, yan, lagi. Ganyan lagi pa. Ah, di ba? Balik mo, King, yan. Pwede. King! Pwede mo yung pasok para dito. Pwede yan. Ganyan lang ko eh, lokot ka. Pwesto. Balik doon, balik doon. Ayun yung pre-practice ko kanina. Takbo, takbo. King, hawakan mo lang. Dapat ganun. Okay. Basta nga, ganun yung kamay. Dan. Wala, good. Doon tabay ko sana. Oh, ayun O, takbo, hawakan mo lang, King. Balik ka dito. Ayun, ayun mo. Good. Balik. Yan, balik mo dito. Doon, balik doon. Nabalik lang na. Balik lang. Yan. Meron ka ulit na. Ata. Hindi ko magets. Wala. Tapos. Tapos, ay ko. Wala. Wala. O, takbo, eh. Eh, dito. Bu, balik ka doon. Green, good. Pasok mo, eh. Good. Open, okay. Balik lang. Nice D. Butak mo ka doon. Yan. Pwede ka mag-alap dyan. Ayun, o, diba? Good. Tawakan mo na. Good, wala. Uy, si Abo na wala, oh. Sige, mawawala defense niya. Dyan. 3 seconds na kayo. Diyan ka lang. Balik sana. Wala. Green, green mo siya, green. Takbo, okay, balik ka doon. Okay, good. Roll, Nel. Okay, pwede. Sige, kuha. Doon, go sa kabila. Okay, good lang, okay lang. Balik. Sige na. Balik mo. Pesto kayo. Balance ka uli. Uli. Ano, Marky, ikaw ilalim. Buto ka. Kabila pesto. Buto, hawakan mo lang, pen. Diba? Kabila mo lang, Bu. Wala ka, diba? Kabila, yan. Go, diretso. Yun lang. Ay. Yan, Green. Huwag ka lang magtatagal sa lobby na. Ayan, Arkin. Okay, pasa. King, ikaw. Tawag mo na. King, takbo, King. Balik sana. Balik mo. Ako mo yun, open, oh. Manood kayo. Owi na. Ay, teka. Diba? Ano masasabi mo? O, ayan na, naka-record yan. Hello? Napaport ka dahil sa
lang din kalaban niya. Ayan, ganyan. Saka lang aangat. Oy! James! Marky! Saka lang Diba? aangat kapag nakuha na ni Pepe. Yung Pel. Hintayin mo na si Lomac. Yan. Para may screen ka. Huwag ka papasok dito. Ang laki niya, no? Lagi ka sa gilid. Kasi nga may screen tayo sa gilid, diba? Dalawa yan. So, pipili ka na lang kahit sa kapunta doon pwede yan. Gagawin mo lang pag screen ka. Screen ka. Ito ka dadaan, no? Meron. Isa pa. Okay, ano mo, huwag ka magpaalata eh. Okay. Paso mo, huwag mo basta-basta pasa. Angat, angat. Huwag na wala na siyang mapasahan. Angat na kayo. Good. Katen, katen. Oh, stay ka lang po. Basta muna. Yan, saka kayo gumalaw. Wala ako no? Nagawa mo dyan? Good. Cut in, cut in. Stay ka lang. Diba? Oh, check mo lagi, no? Ball, check. Yan. Gi, sakay. Ay. Ito, sa kabila. Wow! Ay, bitaw, bitaw. Good, bitaw. Yay! Ay, ano, ano, ay. Ulit sa akin, oh! Game, game. Tuloy-tuloy na yan. Balik ka, namin ka kasi fake! Layo mo pa na, no? Yan, ganyan, ganyan. Yan, good. Yan, may Paulino. Agad doon, mga Na! Di ba na tayo? Tira tayo. Hindi, last na yan. All one kayo. All one. Hindi, last na yan. All one. All one nga. Last na yan. Pag nakasut dyan, tapos na. Yan, ganyan. Sige, okay lang, okay lang, okay lang. O, set mo. Good, pwede nga gumana na. Wow! Tapos na. Okay na. Okay, takbo. Jogging kayo pabalik, jogging kayo pabalik. Jogging, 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 jogging. Jogging lang. Buhay kang paabo. Kanan pa, kanan pa. Kanan pa, sige. Kanan pa. Ganon, ganon. Kanan lang, kanan lang. Pagbalik, jogging ha. Pagbalik, jogging. Jogging lang.
Huwag kang tumungo. Ibaba mo yung damit mo. Lagi nakaganyan yan. Kaliwa. Jogging pagbalik. Jogging. Jogging lang. Jogging. Yan. Ay, layo ko. Jogging.